C'est parti pour le signe du Gémeaux, j'espère que le look vous plaira et on commence tout de suite. Je commence par tracer mes repères avec un crayon blanc. Je vous mets mon face chart à l'écran pour voir où je l'ai fait. En premier lieu, je place les couleurs. Je démarre par le SFX Cream Color de NYX, mélangé à la base d'huile Hydra Touch, et je l'applique avec un pinceau langue de chat pour faire les contours nets. Et je dégrade. Je fais de même avec le SFX Cream Color vert. Avec le bleu de la même gamme. Et je termine avec le rouge. Et le jaune. Pour cette couleur, je ne fais pas de dégradé, je fais un aplat de couleurs tout simplement. Et comme les deux premiers signes, je viens terminer avec le SFX noir, avec un pinceau langue de chat pour encore une fois avoir les contours nets. Et je dégrade avec les autres couleurs. Je poudre avec du talc. Et j'enlève le surplus. Je rehausse les couleurs avec la palette Off Tropic de NYX pour le bleu, le violet, le jaune. En ce qui concerne le rouge, j'ai pris la palette Sabrina X Netflix de NYX. Et bien sûr, je n'oublie pas le noir en prenant le fard noir mat de Essella. Je redégrade les couleurs et le noir ensemble. Je prélève la teinte orange de la palette Off Tropic pour faire le halo du signe. Puis je prends le liner liquide Epic Wear de NYX pour repasser sur les traits que j'ai fait au début avec le crayon. Pour mes lèvres, je fais le contour en effaçant mon cœur de Cupidon et je remplis ma lèvre supérieure. Par-dessus, je mets un rouge à lèvres blanc de NYX. Je fais 3 points de colle et je place 3 strass. J'ai mis ma perruque. Je colore en noir ma muqueuse supérieure et inférieure avec le crayon Epic Wear en teinte Peach Black de NYX. Puis, j'ai terminé en mettant le mascara blanc de Stargazer sur mes cils supérieurs. Et le look est terminé. La vidéo est à présent terminée. J'espère que le look vous a plu. Je vous retrouve la semaine prochaine pour le signe suivant.